Efesa a lian 6 a neu 10 panin ah, tua kipanin Topa tawh na kipawlna uh le amah vangliatna hangin na tha uh khauhsak ta un. Dawimangpa hong hihna ding khempeuh na dalzawhna dingun Pasian galvan namkim na zang un. Eite do pen si le sa a nei leitung mite hi lo a, vantung huih lak a thuneite, aana neite, hih leitung khuamial gam a ukte le huih khua om kha gilote ahi hi. Tua ahih manin hun haksat hun hong tung ciangin galte hong sukna teng khempeuh nang zo-in a tawpna gualzo na hih theihna dingun Pasian galvan namkim na zang un. Tua ahih ciangin kawng gak bangin thutak zang unla, omdal bulh bangin thuman zang un. Kithawi a khedap bulh bangin lungdamna thu a hilhkhia dingin kiging un. Tua banah dawimangpa hong kapna thaltang kuangte na sukmitna dingun lumpuak bangin upna na nei tawntung un. Sik lukhu khuk bangin hotkhiatna nei unla, Kha Siangtho in a hong piak Pasian thu pen namsau zat bangin na zang un. Topa in i Lai Siangtho sim mimal kim a ding thupha hong hisak ta hen. Vanglian Pasian nuam ung, Topa lungdam, nangmah in ah cidam nipi khat sung nong muhsak bek hi lo in ah, zingsang lam ahi zongin, sun hun ahi zongin, nitak hun nang ompihna le na kammal tawh kithuah theihna hun pha hong pia na hih man lungdam kong ko uh hi. Ko mawtaw hawl siam man biakinn a tung hi lo ung a, nang nong kep man hi a, ko siam mahmah ta le ung zong zukham sakham khatpeuh in hong taih thei a, tuate pan hong kem a biakbuk hong puak Pasian na tung lungdam kong ko uh hi. Topa, tu-in na kammal hong kikum ding ka hih manun nang hong pau inla, lungsim cinate, kha cina, taksa cinate damna hong hisak inla, nong daih loh pelmawh ding, nong pau pelmawh ding kong thum uh hi. Topa Jesu min kong ngen in kong thum hi. Lungdam ei, na tua kik vo. Zing nitak ciang pawlkhat kimu nawn lo kha thei i hih manin ah, zing ciang khangnote, pawlpi tuamtuam pan zong khangnote hong pai ding na lamen ning in ah, sia hih lai-a sia om khempeuh zong nong pai uh lungdam maw. Topa'n thupha hong pia hen la, university a sensangte ci ding maw, hih gam ah Ivy League University cihte khawng ah a lut to uh ciang, professor te in ah bang khawng na na gen ding uh a, a upna uh bang danin kihu thei ding uh hiam cih leh amau dotna tuamtuamte tawh kisai thei nuam bek lo in ah, dawnna nei nuam i hih manin ah tua khat khangnote tawh ka hih tu kum a dingin ah hih lai Tulsa ka hun tawpna dingin ah maw, tua khat zang nuam i hih manin ah tua nu le pate na zong tate nong paisak ding uh kingen nuam hang ei maw. Hi in ah tuni hih bang hun pha hong sim a zahtak huai sia, siamahte ahi zongin ah, lawm le gualte ahi zongin ah, pawlpi mi khempeuh sak le khang pan hong paite Topa'n thupha hong pia ta hen. Hi in ah a gal pan kitheihpih ahi zongin ah, Pasian thu hangin ah ki-it in ah laibu khawng hong na zuaksak, tha hong na pia zel lawm le gual tampi mu ka hih manin ah lungdam mahmah in ah, na min uh lo leng loh a khak lo om leh, ei mi pen kikhasiat cih khawng om thei ahih man maw, lo kei vet leng siang ahih manin ah, tua lawm le gualte Topa'n thupha hong pia hen maw. Lampi Hoihzaw laibu pen Sia Zem Pau Pu tawh ka zawlpa Tang Sem a tangval lailai pen tawh ka gelh khop uh hi in ah, thulu 10 ta gelh in ah tua zuak dingin i khot zahzah ah, percent tam khop mahmah khat pen ei mi sungah laibu gelh tak, lai gelh a om leh ko kiang hong pia dingin, amau a khet nading a neih kei leh zong ko tua sum pan khetsak ding ci in ah, laibu lam hanciam nopna tawh kong vaihawm uh hi maw. Hi in ah tua zong nong thapiak nop uh leh cih khat in ah kingen nuam hang in ah, Sia Khup Za Go in bel pawlpite in laibu gelh hang in ah hong leisak un, na sim kei ding uh i sak leh zi pai leh nupite in mehtunna peuh hong zatsak ci mawk in ah, tua dan zong bel hong thangah huai lo lo mai thei maw. Tua ahih manin ah, ahi zongin ah pawlkhat in inn zep nading a zong zang thei maw. In nong na simsak ding uh a kingen nuam hi hang ei. In ah zan nitak pan i thugen limtak na ngaihsut uh leh, Topa tawh naitaka kithuahna pen i hamphatna penpen hi cih limtak bulphuh i hi a. En khat veivei lawhcinna hi zongin ah, mortgage te sian zawhna hi zongin ah, thupha tuamtuam pen a thupha lian pen danin kingaihsun in, ahi hang the highest privilege for anyone on earth is intimacy with God maw. Tua ahih manin ah Pasian tawh i kinaih khak theih zenzen, Jesu hanga kisuanna om kiuhkeuh lo a, a mawhpi mah Pa Pasian kiang i zuat thei a, Topa in hong puah theih nuntakna i neih zah val a, hamphatna lian om lo, thupha lian om lo, a dangte tawh teh dingin tua pen thupha lian penpen hi a, a dangte neu suah lua ahih manin ah tua mah na bulphuh ding hi hang ci-in ah tha kipia semsem nuam hang ei maw. Tua ahih manin ah intimacy with God is our highest privilege cih pen na na mangngilh loh ding uh kingen nuam hang ei. Na kiang uah tek na len uh la a khiatna i thei in i thei kei zongin ah intimacy with God na ci pongsin dih vua leh. Okay. I photphot ei maw, upna tawh pulak i photphot ei. In ah Topa tawh naitaka i kithuah khop pen i privilege, i hamphatna lian penpen ahi. Mangngilh kei ni ei maw. Khristian pen nam tuamtuam ki-om in ah, sun a i gen tam lo a behlap to hi leng. Sila bangin ah Pasian a bel ki-om in ah, Topa nang bang sem ding ang deih cin, a sep ding, a sep ding bekbek a buai maw. Lunghimawh tawntung, anxiety, stress khawng nei gawp, lungam gawp liang a Pasian a ding a buai in, ang Topa tawh kithuah kha lo cih om thei hi ve aw. Oswald Chambers in ah My Atmosphere His Highest laibu aman a bawl, piantit gal lai-in amah galkapte chaplain hi in ah, pastor hi in ah, tua lai-in a gelh, amah tua mun ah zong si pah in ah, aman bang gen hiam cih leh, Topa Jesu na ka sep mahmah in ah Jesu tawh hong kigamlasak na ci sese aman. A nasepna buai lua, lunghimawh hau lua maw. Tua hang a Late phuakpa in ah, "Be still and know that I am God." Dai dide inla Pasian ka hih thei in ci ei pau a i let pen, a Hebrew kammal tak pen let ding dan pen, "Stop striving and know that I am God," ci e. Hi velvul den kei inla, lunghimawh thethu den kei inla, Pasian ka hih lam thei in. Cihnopna, hong tawlnga phot inla kei sungah, tua panin ah ken na tavuan ding hong pia ning a ci hi maw. Ei pen Topa tawh kikholh, Topa sungah tawlngak sin lopi a, tai sawm i ciangah kang zel i ve leh. Tua i ciangah Topa in hong zan panpan ding i cih ciang ei na keu ta in peuh lungtom gawp, i seppih teng khawng tawh kituak nawn lo ziau in ah, zat theih loh suak ziau maw. A pualam ah kizen khiukheu, a sungah hawm khiukheu cih dan om thei e. Kang gawp thei ahih manin ah Topa tawh tutkhop, Topa tungah i vai ngak ngamna pen, tua pen in ah saupi tai nadingin hoih hi maw. Piancil zong na en le uh cin, Adam le Eva a bawl ciangin ah i Pasian in ah, Adam and Eve pen a bawl ciang, amau a dingah ni masa ni pen Sabbath ni hi. Amau a ding ka cih ciang, Pasian in a bawl khit ciang a ni uh a masa pen tawlngak tawh kipan ahi ve amau a. Bang hang hiam cih leh Eden huan a cin ma uh, a kep ma uh a, tawlnga phot, tawlnga phot leng i sep ding kizo zaw ahi ve. Tun Iceland te hi in ah, Sweden te zong in ah, gam pawlkhat in ah, ni li na sem dingin, ahi zong a ni guk na sem bang a khasum piak ding cih pen hong sin uh ahi ve UK ah zong. Tua hong etkhiat sung uh a muhkhiat uh pen, ni li na sem in ni guk khasum a piak uh pen, hoihtak a tawldam a, lungsim pongman a, ihmut kham a na hong sep uh pen, ni guk a sep zah mah uh a product a met om hi ci hong mukhia uh e. Tua hi ciang a tun, company tua experiment a nei, etkhiatna a neiten za ah 91 val in ah, tua ni li na sep a ni guk khasum piak pen zom suak uh ahi ve. Tawlnga phot leng sau kitai zo maw. Resting place pan. Tun worship leader te khong zong hi veve. Tawlngak dan na siam kei uh leh, Topa sungah tawlngak dan na siam kei uh leh, burnout pi a Pasian phat pen gimhuai mahmah hi. Tawl lo ding hi manin ah Topa sungah tawlngak dan a siam dingin ah Tulsa mipi khempeuh Topa in thupha hong pia hen maw. Gen mangngilh dek, Sangmuan siam i sa hia? Khut i beng dek khat vei. Right. Zani khong kikhawm lo i om le Lake Point kici tu laitak America ding pawlpi khanghat penpen nihna maw thumna hiam khat hi in ah, tua takah worship pastor hi ei maw. Texas ah, Pastor Josh Howerton kici. Donald Trump tawh ki-it mahmah khat ci ni, no, pawlkhat in i pahtak pha deuh khak le maw, ina Trump tawh ki-it mahmah, Parliament khawng a ut dandan a, Washington DC khawng a ut dandan a, Trump office a pusuak a sum tum thei khat hi amau pastor pa pen maw. Ina tua taka ei mi khangno khat worship pastor a om cih pen angtan huai lua hi. Topa in a thupha hong piaksak semsem hen maw. Ko dongpi tawh den in a tei dingte tei pah hi lel ve aw ci ung ina. Sangmuan pen nidang ko basketball uk ka hih man basketball ka kimawl ciang amah neu mahmah lai-in, khat veivei ball khawng kinei lo thei ina, amah a ball tawh hong tungto balbal zel ina basketball court ah. Tua ciang tei, tua lai pek a tei khin. Pau khawng zong a khanghamte mah bangah a pau thei khin hi ta ina. Tua zah khat in a teina pilna Pasian lamah hong hei ciang, kum 25 zong hi nai lo hi. Tua Pasian in hih bangin a muibun tak hong zatsak maw. Tangval lai ahih manin a khahsuah lo dingin a kua hiamte Topan thupha hong pia hen maw. Ok. Kei pen ka circle sungah tangval zi nei ding a kilawm ta nei nai lo tawh, a neih sawmsawm a nei nai lo tawh, tangval no cil tawh hon khat om ai cia ka tavuan gol mahmah ina. Thungen nang phawk un ci khat zong maw. Tua hanga Sia Mangpi suna ka sam zong a bei dekdek ta hi. Ok. Ok. Hong ciakciak leng nuam hong sa lawk a ning in maw. Taikhua val kha liang ding i hih manin ah, den ciang innpi lamten ciahta in hong ci kha leh ut lo i hih man, Lai Siangtho ah hong lut ning in ah, Jesu tawh dingkhawm in cih hong gen nuam ka hi a tuni. Bang hang hiam cih leh hotkhiatna thu pen tam gen ta i hi a, Topa thupha tawh. Ahi hang gen khengval cih om ngei lo, gengen ding mah hi. Naupang hong suah a tam semsem le hotkhiatna pen gengen kul a, piangthak ding tam semsem hi cianga maw. Ahi zongin ei piangthak khinte pen Topa dingin ah i omna gamah i din ngam kul, Topa i zumpih loh kul ahih man, tua le dawimangpan hong nawk teitei ding ahih manin ah, tua pan i kihut nading zong gen nuam hi hangin ah, ahi zongin ah tu zingsang a pen na mangngilh loh nading hong gen kik leng. Sila, Topa dingah a tai ding bekbek, sila lungsim bekbek, a sep ding bekbek tawh Topa na na bel kei unla. Tua zawh ciang sumbawl Khristian cih zong om lailai ei. Na kiang ua tek na en unla, sumbawl Khristian ahi tuak uh hiam, a mel na en pak sin dih vo le, na ki-en giaugiau sin dih vo. Merchant Christian kici in ah, sumbawl Khristian i cih ciangin ah, a met nading bek a Pasian zuan maw. In ah, thunget zong pen kisapna a neih ciang bek a thu ngen in ah, kisap kohna bek thungetna sa in, communion Topa tawh kithuahkhopna hun a zang ngei lo maw. Tuate pen sumbawl Khristian, pawlkhat in bel ATM, ATM banga Pasian a zang Khristian ci in ah. Ang tua dan hi lo ding, tu zinga i gen limtak na let kip uh leh Topa tawh kikholhkhopna sung pan a dang teng hong pai ding ahih manin ah, sumbawl Khristian na hi kei unla, sila Khristian la na hi kei unla, kausia Khristian zong na hi kei vo. Ei, khatvei na ki-en kik leuleu unla, kausia tapidaw na kici sin dih vo. Dallas Willard kammal hi in ah, Southern California University a philosopher pan vampire Christian kici na nei in ah, bang cihnopna hiam cih leh, Topa Jesu sisan bek duh, a sisan hanga maisakna, hotkhiatna bek deih in, a Jesu deih lo. Maw? A Jesu ngiat tawh kithuah nuam lo, a Jesu tawh kikhawl nuam lo, Emau lampi a lam paikhawmte banga paikhawm nuam lo, ahi hanga Jesu hanga vantung ngah theihna le hotkhiatna pen bel deih mahmah bilbel. Ang a Topa tawh kikhawl nuam lo. Tuate pen kausia tapidaw kici. Tua ahi het lo dingin mimal kim Topan thupha hong pia hen maw. In ah Khristian upna pen a Jesu nei lopi a hamphatna teng nei ci om thei lo ahi ve. Biakna dang khempeuh in Buddha ten, tua takah a lampi om hi ci, Gautama Buddha in ah lampi nga ka thei hi, Nirvana suahtakna ngah theih nading lampi. Ko Bhutan ah bang kum hiam tel nawn kei in ah, Buddhist te tawh debate a pai a, monk te tawh kinial. Ko sang naupangte pai in ah kinial in, kinial nial, kinial nial hi ta. Biakna i ci pen saipi tawh kibang hi, mittawte na khoih hi, tua ahih man thuman a thei lua kiom lo hi ci in ah. Ken Tua mittawte in saipi khoih inah saipi ahi lohna a gen lam a mu mitvak khat om hi ven maw ci. I telsiam hia? Maw. Tua mittawte in saipi a khoih lam maw. A saipi bil khoih inah phek peuh a sak pen a man loh zia a mu a mitvak khat om hi ven maw. Maw. Ko tua pen Jesu ci hi ung kici e. Tua ciangin aman leitung pen haksatna tawh kidim ahih maninah lunggulhna in haksatna hong omsak ci. Man mahmah e. Mi pawlkhat maw, apathetic ai kei leh apathetic maw, bangmah awlmawh vet lo inah peuh nuamsa leh bung leu kilawm e. Om meumau uh e, lunggulhna nei mel lo uh ahih cianga. Lunggulhna i neih mahmah in leitungah haksat om ahih man hotkhiatna suahtakna i ngah nading, nirvana i ngah nading lunggulhna bei kul hi ci ve tua Buddhist phungzipa inah, mong pen inah. Ko bel a khel pawl kai ciang uh a, sianggen sung ip zong om kei maw. Ci ciang kinial khawng kimudah bel hoihsa lo. A thu kinial khawng, debate khawng pen kizahtak kawm a debate khawng pen nuam a sanam ka hih manun ah. Tua hileh lunggulhna khempeuh a bei ciang hotkhiatna ngah thei pan i hih leh, lunggulhna beisak nopna lunggulhna i leh bangci beisak ding ci e ken. Maw, how do you extinguish the desire not to desire maw? I telsiam hia? Buddha-te philosophy ah, theology ah lunggulhna teng beisak ding amau tu khiukheu uh e ve. Lunggulhna teng a bei khit ciang hotkhiatna ngah pan ding ahih leh, tua lunggulhna teng beisak nopna lunggulhna i leh bangci beisak ding. Maw. Tua ciang email hong khak ning ei cin tu dong thuk lo e, kum 10 bang pai ta maw. Ina. Muslim-te la hopih lecin, inshallah, Pasian phasak le vantung tung ding. Pasian phasak theih nadingin bang nasep kisam hiam ci lecin, Pasian phasak theih nadingin ka gamtat hoih pen ka gamtat siat sang a tamzaw kul ding hi ci ding e. A shortcut om sunsun bel, ei khawng tapidawte khawng maw, ai kei leh America-te khawng bom tawh that ding tua hileh, bangzah ta in gamtat sia le zong direct vantung tung ding. Nungak siangtho honin na na ngak ding, amau tua pen lawp mahmah uh e. Ai hang tua lo mi pongmante a ding pen a gamtat hoih uh pen, a gamtat siat uh sang a tamzaw kul maw, Muslim-te a pen. Vantung a tun, paradise a tun theih nading un ah. Tua hanga Muslim khat bangin ah amah tangthu gelhna ah, biakinn zuan a ka pai ciang ka kalsuan zah ka sim ci liang hi vio. A lah mai-ah, a Pasian mai uh a din ciang a gamtat hoih a gen ding a. Mawk peuhmah mawte. Biakna tuamtuam tenah tua takah a lampi om hi, tua takah a lampi om hi, tua takah a lampi om hi ci kawk uh hi. I Topa Jesu inah kei hi veng aw a lampi a ci. A lampi kawk loin kei ka hi maw. Kei nuntakna hing, thuman hing, a lampi hing ci ei ve. Ken lampi thei ci lo ei ve Jesu inah. Vantung na tun nading uh thukhun hong pia ning ci lo. Kei hong nei leucin tung ni uh teh Pa kiang. Kei tawn loin kuamah Pa kiang tung lo hi ci. Tua hanga khangnote, young people, Christianity is not a system of thoughts or a philosophy of life or a principles of life. It's about a person called Jesus Christ. You either have him and make it to heaven, or you don't have him. Hi ziau lel. Jesu na neih le vantung tung ding, na neih kei leh a tung lo ding hi ziau inah. A hua amah hotkhiatna bek nei inah, a Jesu nei lo ci om thei lo ei ve. Tua hanga kausia tapidaw pen a man lohna pen a hotkhiatna bek deih in a Jesu deih lo. Jesu pualamah a hotkhiatna a tuama om hi lo. Hih Jesu hi inah a hotkhiatna pen hih a tuam kha cih dan hi lo. A Jesu ngiat ahi ve hotkhiatna. A thuman i cih pen a Jesu ngiat. Tua ahih man a Jesu nei leng a hotkhiatna zong kinei, a vantung zong kinei hi maw. Tua ahih man Topa Jesu ngiat mah a nuntakpih a nei dingin a Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. A dihkah Jesu neih ding hi. Tua cih tawh maw, khangnote clock it hi mai ei maw. A dihkah. Ok. Tua i neih khit ciang Jesu in ei a ding hotkhiatna hong zawhsak khin, amah ei a ding kilui khin ahih cianga, amah i neih khit cianga, amah a ding a ding dinga Topan hong sam ahi ve. A phadiak America bang pen ko sanggamnu Esther Sian dong leucin Australia bang pen biakna hat nawn het lo hi maw. Naupang, pawlpi a naupangte khat kinder ah a paina sangin a ka va pai leh a laibu sim uh pen kum 3 hi pan a laibu simah pasal nih omin mama le papa hi mawk ei ve. Ko tua dana na tai ta uh hi ngei. Nitum gam pen a lungsim uh kihong lo liangin a khuak uh kia hi tai ve. They're too open-minded, their brain fell off maw. Khat veivei lungsim kawcik zong a hoih hun om ei. Pawlkhat kihong lo liang a khuak uh bang na na kekhia in a thu ngaihsun thei nawn lo e. Kuate numei a, kuate pasal nangawn tel zo nawn lo e ta maw. America zong tua lam manawh hi. Post-Christian society kici inah tua lam manawh hi. Tua bang na nuntak laitak unah Topa ding i din kul hi ei. I din kul. Tun AI bang zong debate nasia mahmah maw. Pawlkhat inah utopian mailam a ding Elon Musk te pawl in AI pen hoih mahmah hi. A langkhatah pawlkhat inah hi vet lo hi maw. AI philosopher mah Sapolsky te khawng inah hoih lo hi, Norwegian philosopher pan hoih lo hi, dystopian hi ci. Utopian a mu tawh, dystopian a mu tawh, a pianpian tawh ci ni. Tuamtuam teng tawh leitung lungaphuai vengvung hi. Khat veivei i theih loh zong bel lungmuanhuai hi na. Geopolitics khawng a theite pen amau i mu thei lo phialphial uh ei ve. Tua bang kawmkal ah hong khangkhia ding i tate a dinginah i upna i dinkip, i Topa Jesu i dinpih ngam hong kul ding hi. Rabbi Jonathan Sacks siam cian nawn kei inginah Judahte i siampi lo thuhilhsia a rabbi khat unah tua Sodom le Gomorrah Lot tangthu a phuahtawm khat hong gelh e. Tua Lot pen Sodom le Gomorrah sungah vak kawikawi inah kisik vo, Pasian hong it luai ve, kisik vo ci-a tangkoko, tangkoko, Topa hehpihna le Topa in a nuntakna uh kikhel ding a deihna teng tangkoko inah tawptawpna mi hong pai inah nang lah kikoko kuku kuaman lah na thugen ngai lo, a bang hang kuku peuhpeuh nuam na hi a, kuaman hong thusim nawn lopi a cih ciang aman kei mi a dinga ku hi lo, ku kei leng kei zong mangthang kha ding ka hih man Topa ka kisap lam ka kiphawksak kikkikna in a kuku hing ci. Khat veivei midang na zawh nading hi lo, nang le na innkuan na bit nading lungdamna thu na pulaklak kul hi ei maw. Self defense khata zong gospel i pulaklak kul hi ta ei. Tua hi kei leh a pualamte nung nak zawh mahmah ding ahi ciang maw. I inn sungah i pulaklak, i pulaklak, i pulaklak kul hi. Topa tawh dingkhawm ni. I dingkhawm ding i cih ciang en galvua zo ding cih i masa lo inah Topa Jesu in singlamteh ah a thawhkikna le a vantung kahna tawh vantung panin Pa Pasian khuttak lamah tua ukna aana neihna tawh amah gualzo khin ahi ciang aman gualzawhna hong pia khin ahi ciang tua lenkip ni a ci hi ve. Maw, en va zawh sawm kei ni a ci lo, i zawhsa hi. Dawimangpa khawng i zawhsa hi. Mawhna vangliatna zong ei sung pan kiphel khin ta hi, i cih theih ta hi mawhna tungah zong. Ahi zonga tua pen i letkip, i kihutkip kul ahi ve. I ground i din kul maw. Kei hia ding ni ngei, khin kei ni ngei, Topa ding ding ni ci dawimangpa mun i piak loh kul. Gualzosa, a hiang tua i kepbit kul. Tua hi kei le zani taka i gen Hillsong te Marty Sampson khong, One Way Jesus phuakpa khong, tun atheist hi ta e. Man a guallel khin ta. Joshua Harris khong hi America thugen minthang mahmah, atheist hi ta. Nung deuh mahmah mega church pastor khat a min mangngilh pak ing inah pawlpi mi 20,000 val a nei khat, ken Pasian um nawn lo hong ci e maw. America hi. I upna i dinkip i kihut kul hi ei guai. Tua dana i upna a suksiat zawh kei le la zantak i gen mah banginah i lungdamna, i daihna, i joy le peace pen amah nung lakkhiatsak ding ahi ve. Tua i cianga vantung lawptaka lungkimtaka pai ding kim lai. Phunphun lungkimna mel nei lo ang paisak hi le helmawk ding ahi ve. Mi na muh ciang pawlkhat hong pau mel kei lo zong i kiang om le i lungnuam pong cihte na thei uh hia? Tuate Pasian daihna neite hi ve. Pawlkhat bel a gal pan i muh le zong bang thusiang puak zen tam maw cihna na gimkhol liang. No tua bang na thei ngei uh hia siate? Mi pawlkhat pen maw kamtam lo kei le zong, a kamtam i phial le zong maw, a kamtam khempeuh zong a ngaihhuai lo hi tuan lo hi. Kiang ang tu e lang paupau leu zong kingai mai e pawlkhat. Pawlkhat bel ciah mai leu ki-ut e. A ciah uh cianga hui, Nupa bang ki-en tua in a. Sawt tu ta kei khawng ci. Pawlkhat la pau tam kei le zong daihna tawh kidim uh ahih ciang a, om om mai le uh thuai mawte. Tuate shalom a nei, peace, eirene Greek pau a shalom a neite. Tua bang a nei kim tek ding Topan thupha hong pia hen la maw. Na kiang ua tek na en leuleu un la. Khua lo, tua pen na ngai maw, tua pen na ngai maw. Mi pawlkhat maw, hong pai ciang kilungdam in, pawlkhat a ciah ciang kilungdam e. Tua ahih man, na pai ciang mi lungdam hen, na ciah ciang ngai ngaungau hen, na kici pak vua le. Tua bang om thei hi e. Tua hang a, the victory is already his. Topa in a gualzawhna hong pia khin ahih man, tua i hut kul hi, na lungdamna zong na hut kul. Na daihna zong na hut kul. Nang tawh kisai lote khong a na va buaibuai kul lo, Topa sung na lungdamna hong suhkhia ding e tuate. Maw, tuate khong mun piak kul lo. In a Topan hong zawhsak tungah ding ding hi hang. I upna le i lungdamna le i daihna dawimangpa nakpi tak hong su ding ahih manin a, tua ding i kep kul. I gal pen zong i theih kul hi. Denai Lai Siangtho simna i gal pen midangte ci lo hi. Si le taksa hi loin huih laka nasem dawimangpa le amah zatte ci hi. Tua ahih manin a tuate lampi tuamtuam pan hong pai ding a, tua pan i kidal kul hi maw. Gal khat peuhpeuh i do ding ciangin a, aman bang dan a na sem a, amah lampi bang hiam cih zong i theih kul a. Denai gen dan mah in a, Peter masa khong na sim uh leh, humpinelkai bangin dawimangpa in a mi upna susia nuamin hawk hi. Ahih kei leh lah, Korin masa a lian 10 a neu 10 khong na sim uh leh, dawimangpa in a i lungdamna le i daihna beisak nuamin hong huau siausiau thei hi maw. Upna lakhia nuam a hawk, lungdamna le daihna lakhia nuam a mi huau siausiau thei hi. Ken thupi ka sak mahmah. Africa a missionary a a pai gige. Tun bel hong nusia khin ta, Pentecostal movement sunga thupi ka sak pen hi tua pa pen. Aman bang gen hiam cih leh, Germany pan Africa amah missionary a va kuan hi in a, a mi zong a mai a sam sese lo a cil teng bang, a thugen laitak khelbaite khong zong na na dam hi. Maw. Tua zawh ciang mi, tua dan a tua video a na muhmuhte uh amah tuhkhuh vive uh ahi ve. I forgot his name. Reinhard Bonnke maw. Reinhard Bonnke hi ka gen. Stadium dim a thugen, khelbaite zong dam hi ta. Aw, a ciah ciang a taxi sungah tut leh dawimangpan hopih. Bonnke aw, mi khempeuh nang danin thunget hat leh, mi khempeuh nang bangin an tangtang leh, mi khempeuh nang danin na lamdang sem leh, Africa Khristian khang hat takin teh ci. Aman midang tawh hong kitehsak, mi sang thupitsak zawkna lungsim hong guat sawm ahih ciang Pasian kiang panin kei dawimangpa paikhia uh cin ka hawlkhia ci. Khat veivei i kha letsong zong dawimangpan zang thei e. Kiphatsakna hong guat leh maw, midang tawh kitehna hong guat leh maw. Sangmuan la siam mahmah, eng kei pongmawk leng zong ei pawl kel hawkkhial a bang pawl a ding a lem lo ei ve maw. Mi, Michael ciang Frederick hong pai ding hi. Ko Melbourne a zong kithuah khin, zong kimaingap khin. Aizawl khawng zong kimu le ung a kiho thei, airport khawng zong kimu le ung a kithei ta hi ung. Ko pawlpi ah zong hun hong zang khin hi, Pasian na lamdang sepna nakpi taka zat hi. Topan zang ding hi. Maw, ahi hang Topan a piak letsong pen i zahtaksak ding hi. Ang pum en theih zong i tuan lo hi ve. Pum hazat theih zong i tuan lo. Ei langpan mana Pasian amah zang lo ding zong i tuan lo. Ei hazat mana en amah dan lian ngah ding zong i tuan khol lo. Na i pilvan kei le maw Pasian nasepna sungah zong ei letsong hong kipia pen a lungkim lo khua dawimangpan hong koih thei. Midang khawng tawh kitehsak ding i cia, i daihna i lungdamnate khawng hong neu muhsak gawp, hong khahsuahsak in, i neih loh letsong teng khawng deih khawng hong taisak gawp ding, ei a i neih pen khawng tawh lungkim lo hong koih thei vio. Bang hanga David in ah Topan tu banga hong cinga bangmah ka kisam kei ding hi ci thei hiam cih leh, a kisap lai a neih nai lohte sang a neihte a lungkim man ahi ve mah. Maw. Khat veivei pen i neih nai loh teng tawh buai lo khin, i thupha san nai loh teng tawh buai lo khin in ah, i sansate tungah lungdam koh ding zong kimangngilh kha zel e maw. I bang bel Pasian in zi mel hoih hong pia ciang kilungdam mahmah lel e. Dongpi dong le cin, inn a ngom lai ken zingsang a mang tho mah breakfast bawl maw, lawmnu hong tho nuai, zing tho cil nangawn hoih si cia i cia na dongpi nuai e hai. Makeup nuh ma nangawn a mel hoih zi a nei din Topan mimal kim thupha hong pia hen maw. Amen ci vei khangnote. I neih pen a lungkim ding hi. I neih pen a lungkim ding maw. Tua dawimangpan tua nengneng khawng hi vio. Hi ciang a dawi dan ang pai in ciong hi kei hi lopi ei piangthak khin teng a mang lut thei nawn lo ei cianga. Nidang Meitei gamah pastor ka sep lai. Khangno numei khat. Thadote. Sanggamnu Sophia in thei ding. Amau kiang ai sia pastor ka sepna. Meiteite pen amau dawi bia hi, gul bia uh hi. Pawi ciang unah, Cheiraoba ciang gulpi khong zong tawikhia thei uh e, siampite un khat ve. Tua cia bum le ai tam mahmah e. Maw, bum le ai tam mahmah hi. Khangno numei khat pen cina den, zoi niang nuang den. A zoi niang nuang cianga thu va ngetsak ung dam zel, cina zel, zoi niang nuang zel. A cinatna hang la siavuanten zong thei lo. A ngaih cikmah, a ngaih ngeingei lo ding khong ngai gawp, phone khong tawh phone set nuam zel ai cianga. A tawptawpna kidek zo nawn lo ka cia, upate ta na hih hang. Jesu na nei takpi a na piangthak hiam hong gen in, bangcika Topa tawh kituak na hiam ci mai e. Tua ciang aman hong gen, a nei nai lopi na na hi. Hotkhiatna thu kihilh kik sansan, Jesu hong sang, Kha Siangtho hong neih pen Meitei tangvalten bum zo nawn lo ei ve. Cikmah cina ngei nawn lo ei ve, tua dan liana maw tu dong. Ei, Sia Zem Pau Pu zong khat vei, a sam maw koi taka le khatah dawi siampi numei khatin bum sawm e. A bum sawm le a sunga a om pen tangpha lua, ka khoih thei kei ci vio. Teci pang e tua siampinu pen, dawi siampinu pen. I pianthak a Kha Siangtho i nei leh dawi in ei sung hong, ui cang hong, aman hong attack thei nawn lo e. Maw, ahi zongah hong huau thei ei ve, lungkim het lo hong koih thei ei ve. Maw, hong hopih susuih thei ei ve. Ci zenzen maw. Hong thuduh kap niang thei e mah. I bil khawng a maw. A Tonzang lam a bang lam ten thei in siam niu te maw tua pe. Thuduh tak hong pau phuphuih thei e mah. A kilawm ahi lo lo, ahi lua ding bang e. Mi khempeuh hong hawmthawhsak in a, ei leng hong cisak gawp in. A taktak a i lungdamna teng na a tawkeh bang a na kehkehsak hi lele aman. Lungdam het lo a om ngeungau a Pasian bia pong a biakinn hong zuansak mawk e. Tua bang gimhuai lo ding ahi aw. Tua ahih man dawimangpa mun pia het kei ni ei. Na nuih nadingun gen leng Lamka lama upa hon khat dawi vai i gen laitak. Ei mite bel sikha thu a ki-uk limlim ai ciang maw, i neu pana paten sikha tangthu hong hilh i pah phot ai cianga. Aw, ka sanggamnu khat bang pen sikha tangthu za nuam mahmah in a zan ciang mah bek a zun thangam lo ai cianga. Nawngkai mahmah e. Tua banga khangthia i om e i patena. Mei phalbi ciang meiphu awi hanga maw. Sikha tangthu ka ngaihsut leh a phuah tomtom uh hi mai di vio. Tam lo mahmah ai cianga zan sima nei uh ai cianga. Den ciang khantoh lam manawh lo a talsa khawng a zong. Than Kik aw, nang hapak le kei hapak ci hon na na lawt lai khak ding zong kilau pian ahi maw pawlkhat. Inn vengte khong va kha phei mawk leng nuam het lo ding ai. 911 a kisam mai thei maw. Lamka upa hon khat mawhna zong pulak lo, kisiansuah masa lo a dawi va hawlkhiat sawm vial maw. A dawi hawlkhiat sawm pen, he he, nau teng ken na mawhna uh thei ciang na kawk ziahziah ciang a mai kun miumiu a ciau e. Tun zong hih pawlpi sung upa teng kigualsakin dawi vei khat na mu leng pai unla hawlkhiatsak dan khat sawm leng ho bang teng hong gen tam maw. A vei na om kha pak uh hian hong pusuak pak ding uh hian upa teng hong kigual uh hen la maw. Tua sungah dawi om penin gen ziahziah bek e. Mawk mai ngap ding zong nei tuan lo dan ei pawlkhat. Pasian tawh i kizopna hoih lopi khawng a maw. A zong ka gen nop bel, dawimangpan tua dana a piangthak lote a nopneh dan hong nopneh thei nawn lo hi hang. ong huau thei ei ve. Ong dahsak thei. I upna lamang thei. Tua ahih manin ah nakpi takin ah i din kul, i nial kul hi ei maw. Nial un, na kiang pan un paikhia ding hi ci ta ngial ahih man Lai Siangtho in i nial kul hi ei. Lauh bawl luat kul lo maw. Nial ding hi lel e. Ko len nupa khong va pai in ah. Nidang a Zomite cosmology ah research bawl kawm, Zomite cosmology ah pen len nupa pen tua a Saizang kim teng a, a Hua kim teng a naupangte sih ciang len nupa pai cih dan khat ahih ciang a. Ko tua za nuam khong a len nupa khong va kah kai ve ua la va za hiau lo. Pawlkhat in bel lau mahmah ve, a khang a sikha innka cih dan deuh om ve aw. Tua khong zong va pai e ko. A sikha khong ka muh khak uh leh a dawi neu note khong Zo lasa cihte uh mu nuam in va mu lo kai ve ua. Pawlkhat in hong et dan uh a hai hong sa pian uh ci e. Bang haina tua khong va pai dihdiah le ci. A lihla e, a lihla pongpong. Na tua Lai Siangtho in paikhia in ci lecin paikhia ding ci e maw. Singlamteh khong na na om khin ahih mana zong va mu lo hi kha mai thei kai ve ua tua mual a. In en lauh bawl lua. Pasian sang peuh dawi khong zong lau zaw leng kilawm ei ve pawlkhat. I zahtak ding i lauh ding pen Pasian i zaw in maw, i it ding Pasian i zaw in dawi peuh khong lau zaw leng kilawm ei. Lai Siangtho in nial un, na kiang pan un paikhia ding ci. Tua ahih mana i din kip kul hi. Te bel en man nawn kei ni in ah. Dawimangpa'n hong ze-et ciang. Dawimangpa pen ze-etpa zong kici in ah mawhsakpa, tempter and accuser kici ei maw. Tempter and accuser, ze-etpa le mawhsakpa. Tua hoihtak hong ngaihsak un maw. Tutung i kithuah tua bekbek in a tel uh le zong manpha ding hi. Dawimangpa'n hong ze-et ciang maw, Pasian siangthona hong neu muhsak ding ei ve. Pasian siangthona hong neu muhsak dingin, siangtho, siangtho ci-a, vantung mite in zong a mit uh zong dakto ngam lo a, a khau tawh kilia a biak uh Pasian. Mihoih mahmah, kamsang ahi khin, vision mu a, royal family, kumpi minam ahi Isaiah, khuatang sungah mi in a zahtak, a makpa dinga kideih mahmah ding pa, siangtho mahmah a sak pa un zong a nungta Pasian a muh leh, kei mimawh hi ngei ci ngeungeu. Ka kam nangawn mi gensiatna hi, mi gensiate lakah ka teng hi, kihhuai lua ing ci e. Mi gensiat khawng zong Korin masa na sim vo. Nu le nu, pa le pa zangte vantung tung lo ding a cihna munah mi gensiatna zong pai maw a list ah. En ei zawh pian teng deih lo se, zo cih bel ei zawh lo teng peuh ci kei in ah. A list ah a pai hi ei. A vek a list ah a pai hi ei. Kei mi kihhuai, mi gensia hing ci. Dakto ngam lo, siangtho, siangtho. Dawimangpa'n hong ze-et ciang, Pasian siangthona hong neu muhsak dingin, aw, tun hih lecin phamawh kei, kuaman hong thei kei inteh, phamawh kei, tua ci inteh. Maw? Tua ciang nang va hih kha ding, tuk ding, na ngaihsun loh ding ngaihsun kha ding, na pau loh ding pau kha ding, na en loh ding en kha ding, na sep loh ding sem kha ding in ah, dawi Pasian siangthona hong neu muhsak ahih ciangah, tutung hih lecin zing ciang phamawh kei inteh ci ding, na theih loh kal siatna tampi, na innkuan nang mimal hong nawngkai man ding. Tua ciang dawimangpa mah in ah Pasian na zuat kik ding lau ding ahih ciangah, hong mawhsak dingin Pasian hehpihna hong neu muhsak leuleu ding ahi ve. Hong ze-et ciang Pasian siangthona hong neu muhsak dingin, na tuk ciang na thawh ding lau ahih ciang Pasian, na tuk hang hong phong nuam, hong puah nuam, hong hehpih, hong it veve Pasian ahihna pen hong liahkhuh dingin Pasian hehpihna hong neu muhsak leuleu ding ahi ve. When he tempt you, he will minimize God's holiness. When he accuse you, he will minimize his grace. Tua ahih ciangah nang na thawh sawm hang, na kipat kik sawm hang, nang tua bang pipi bang hang sumpi kaikhawm, tua bang pipi bang hang mi mai a ding ngam lai na hia, tua bang pipi ci ding nang gamla tektek ding, Pasian tawh kigamla tek ding, nang koih nuam leuleu e. Maw? Khatvei gen kik ning maw, na ciamteh un maw? Hong ze-et ciang Pasian siangthona hong neu muhsak in, i tuk ciang Pasian hehpihna hong neu muhsak e. Ahi hang hong ze-et ciang, ka Pasian siangtho hi, ken tua sem thei kei ning. Ka mawhna hangah ka thuak ding a lau masa zong hi keng. Kei hong it ngaungau ka Pasian mai-ah buan a deng nuam lo hing. Maw, ka Pasian in na sa ding hi. Midang siat nading zong hi kei phial kha inteh. Kei innsung siat nading zong hi kei phial kha inteh. Ang ka Pasian kei hong it pen khasia ding hi ven, ken tua na sa penpen ing maw, i cih ding hi. Ang i tuk ni hong tun khak leh, i thanem ni hong tun khak leh, Topa hong phong in hiah om ing. Na hehpihna kia ding kicing lai hi, hong phong in, i ci-a amah kiang i zuat ding hi maw. Ang dawimangpa'n tuate gel pen hong phal dek suai lo ding hi. A hehpihna hong telkhialsak ding. Hong telkhialsak vanglak le maw, antinomian kici heresy, Christian pawlpi tangthu antinomian heresy upna paikhial pen a hehpihna kici man i ut bangbang i om zong phamawh keng cisak ding ahi ve. Tua pen Christian tangthu a heresy kici hi. Christian khangthu ah Pasian hehpihna, Titus a lian 1 le lian 2na sim un la, a lian 2 neu 10, 11, 10 le na sim le uh cin, the grace of God has appeared, teaching us to say no to ungodliness. Pasian hehpihna hong kilang ta a, Pasian deih lohna bang nate tungah i hong cisak hi ci ve aw. A hehpihna in maw, i hihna bang hong sangin hong hehpih, hong it lo ngaungau ahih ciang i hihna bang hong nusia thei lo, hong puah teitei ei ve. Zaza siangthopa sensan khang a hiang hong puah teitei ei ve a hehpihna in. Kei number 4 hih laipi, nuzu khamkham khat a neipi, nu le pa kikhenpi, a hehpihna tawh hong ban hi, ka hoih man hong sang hi kei. A hehpihna in hong ban hi a, hong hehpih lua ahih cianga a number 4 sungah ka om om ding, innkuan tamkham sungah ka om om ding hong phal lo ahih ciang ka nu la hong khel, kei la hong khel ei ve hehpihna in. Maw, hehpihna i cih tua ei ve. Mizawng khat mu in hong hehpih lua ing ei ci, hong hehpih va kawi thuamthuam in, a zawnna pan i lakkhiat kei leh hehpihna hi lo pi a. That's not grace. That's empathy. Grace hi lo pi tua, empathy, thuakpihna hi ve tua. Grace i cih pen, aw nang genthei lua, hong pai o, ken hong la ning ei, ken hong lamto ning ei, na nek zon nading ken hong pia ning ei cih pen hehpihna taktak ei ve maw. Lai Siangtho a grace pen in ah, siahdongpa mi khempeuh na mawhsak pen, a hihna bangin vua sanga, ahi bang, ahi zong siahdong in nusia den lo hi, nungzui 12 sungah koih hi maw. Puah e. Mi mawh kim lai. Hong it ngaungau hong mawhsak het lo hong sanga, a zong amah tawh kisun hong puah toto hi ei hehpihna in. I hehpihna telzia zong Lai Siangtho tawh kituak kul hi ei maw. The grace that leave you alone in your sin and doesn't help you overcome it is not grace. That's empathy. True grace help you overcome your brokenness and healed your wounds. Hehpihna taktak in ah i tapkhapna pan damna hong pia, i tukna pan hong phong a, i meimate hong damsak hi maw. Hehpih ci pongmawk in a meima sa nusia den cih hi lo hi. Tua hanga a taktak a hih no mai thu kong gen thei hong Pasian hehpihna hi ve. Gamtat hoih hi lo pi a hehpihna hang ding thei kei ve. Number 4 ka ngawl zawh khong, nidanga ka ngawl ciang a tuk kikik pen ka piangthak takpi ciang tu kum 16 ka ngawl zawh khong, kei hanciam hi lo pi, ka sung pan a man han nang pi na, amah hehpihna hi ve maw. So grace transform and changes you. If that doesn't happen, that's not the grace of God. It's not the full grace of God. The full grace of God is a transforming grace. Tua ahih manin dawimangpa'n hong zet ciang a siangthona hong neu muhsak ding. Na tuk ciang lah hong mawhsak dingin a hehpihna hong neu muhsak ding hi. Tua tegel pan a kikem zo dingin tuzan hih thugen a ngai mi khempeuh Topa'n thupha hong pia hen maw. I din kul hi. Hih banga dawimangpa'n hong nawk ciang i din kul. Ahi zongin ah ei le ei a ding ding hi leng maw. Ei pen Lai Siangtho in bang ganhing hong ci a leh. Lai Siangtho gen dan takah ei bang ganhing i hi a le. Tuu i ve maw le. A man hia? Pasian tukhahna huang sungah a kuate a le ei? A tuute i ve maw. Bang Pasian keel e. Pasian keel khawng om hia hih lai-ah? Pasian ngia khawng hi om hia? Pasian zawngkuh khawng hi om kha hia? Ka lawmpa khat tu tunga khangnote in tattoo sut theih hiam sia aw hong ci. Aw kidawng, Lai Siangtho pan kidawng in ah. Tua zawh ciang ka lawmpa khat a gentehna gen e, lawmpa khat in ah, tan sam kai lo a lawm ngaih nei. Eminem in ah tanu pen hia, Hailey pen a man suai ahih ciang a. A tua tuhkhuh dan a, copy dan a. Aman zong a lawm ngaih nu man pen hia tattoo a awm a suai. BA ka hih uh ciang kikhen uh ahih ciang a tua man pen zawngkuh a suai kik. Puah pai in ah chimpanzee suai e maw. Tua dan khawng zong nawngkai mahmah e maw. La phiat thei nawn lo, i cia puah vet, zawng dan a puah vet maw. A ta neih ciang a taten, "Papa, hih zawngkuh pen kua?" ci le nawngkai. Denin zong a mi bel hong gen kei, pate khat ka neu lai a sum bawl hong zin khat mai. Na neu lai na khel dan, na gitloh dan hong ci e. Na sumbuk pang uh a ka lua, zukham in ka lua in ah, ka luak nong mu in, ka luak pen na ui un nei in, na nu kiang na pai in, i ui in ah tua papa luak pen nei in ah, i ui a mitsan na ci hong ci sese. Thalsa haw bel nuam ei, it le ngaih teng na kimu ci. Nidang pek pan maw, nidang pek pan it le ngaih teng na kimu ci. Lunglen huai mahmah uh ci. Khawlo hia khat hong gen pak ning. Kha Siangtho in maw, na mawhna maw, a mawhna lian hong theisak dingin maw, a mawhna lian hong theisak dingin tua zawh ciang i Topa Jesu kiang hong pai aw, man hong maisak ding, hong khel ding hi hong ci dingin lametna hong pia ding ahi ve. Ang dawimangpa aw ahi ngeingei le maw, dawimangpa in maw, na mawhna lian zong gen khol lo ding, a maw cia a tuamtuam hong omsak kawp ding ahi ve, specific lo ding maw. Kisuang ahi cia bang liana zong thei lo khong koih thei ding ahi ve. A lian deuh om le bel tua khong phawksak vava dingin, tua zawh ciang Jesu kiang zot sang, Jesu kiang pan hong kigamlasak tektek ding maw, hong kisuangsak dingin. Tua hi ngeingei le Kha Siangtho hi lo, dawimangpa hi maw. Dawimangpa in mawhsak, Kha Siangtho in i mawh lam hong hilh in Topa bel ni hong ci hi ve. Conviction le accusation kibang lo ahi aw. The Holy Spirit convict. I mawh lam hong theisak in Topa zuan ni hong ci. Kha Siangtho in hong mawhsak in Topa kiang, sorry, dawimangpa in hong mawhsak in ah Topa kiang pan hong gamlasak hi maw. Ahi zong a tua dawimangpa i do mawk ding le ei Pasian tute hi mawk i ciang a, hih tute in dawimangpa zo ciah chuau dia. En sin di vua. Cute lua uh hi lo maw, i ten gal zo mawk ding maw. Tua hang a maw, den a i Lai Siangtho simna maw, Pasian galvante ci, ei galvan hi lo. Isaiah tu a hehpihna tawh ei galvan hi lo. Ei a hi lo, ei sung pan a suak hi lo, Pasian a tawh i kithuam kul e. Tua kei leh ei tu hi mawk i ciang a, zo zo lo ding, do zo lo ding hi ve. Tute gal do mawk le hi thei lo ding. Tua hang a Pasian galvan, ei galvan hi lo, Pasian a tei zat kul. Pasian a tawh i kithuam kul. Tua bek hi lo in ah, a thuh nading pen khat bekbek om in a dang teng kidalna hi lai ei. Pasian a tawh i kidal kul maw. Pasian a zat ciang hi dan suak ding hi ve guai. Yeah, muanhuai deuh tai lo maw. Come on. Right, let's go. Sha. Dongpi bang hi leh, sui, a ci ding hi te. Ei galvan hi lo, Pasian galvan zang leh, ahi ci phitphet ding hi. Hihte tawh bel kuan khiat ngam huai deuh lo deuh maw, gem gam mai a le. Maih la ci nam pawl ahi ve te zong. Tua hang a Pasian galvan i cihte bang hiam cih tel kul hi maw. I gualzawh khatna, khatna dingin ah righteousness, awmdal bangin Pasian diktatna, Pasian righteousness a zangin ci. Nang diktatna, nang gamtat hoih hi lo. Jesu gamtat hoih, Jesu thumanna pen nang na silh lecin, dawimangpa'n hong mawhsak nop ciang, kei Jesu sungah a thuman mi hing. Maw, Jesu in a thuman bang hong sim mi hing ci thei ding cina. Tua pana na sung pana aman, amah thuman nang gahkhiasak ding hi nang nuntakna maw. Jesu ahi a galvan pen. A nihna bang ci lai a leh truth. The belt of truth. Thuman na zangin ci ei. Thuman i cih pen philosophy bang a tel hakpi hi, subjective, objective, intersubjective cih mah a bangmah om hi. Okay. Thuman pen mihing in tel hak mahmah hi ei. Thuman nung dong ning ei leh nung dawng thei uh hiam? Nung deuh a na gam uh a, na gam uh a i zen maw. FIFA World Cup a maw. FIFA ten Messi gum maw gum lo? Gum lo a ci om, gum a ci om maw? Eh? Okay, okay. Hi cin ci lai ni leh. Si Ronaldo le Messi a man takin a kua siam zaw? Guai. Guai thuman kuan khen ta ding. Nang thuman le kei thuman hong kibang lo thei maw, kive mihing pen. Tua ngam mi tangthu khong zong maw. A lang nih thei lo khong pau khong a pilvan huai dan. Maw. Na pen i muh zia kibang lo ei cianga maw. Nang mawhsak na sak mahmah zong va hopih sin dih amau lam pan na man mai amah thei. Pau pahpah hong pilvan huai dan maw. Thuman i cih pen ei hamphat nading tek khua zong kikai thei hi veu. Truth pen maw. Ei hamphat nading ahi kei le bel kiawlmawh khol lo thei e. Jose Rivero kici khat om e. Ko pawl ka pate un cowboy te thupi sa lua uh cia cowboy movie khong en a kikhangkhia hi. Kei bang America ka ngaihsut ciang a tua Texan te maw. Cowboy lukhu tawh. Papita te hon i dang tua dan kizem tam maw. Ka pa Vum Nang te khong maw. Zogam a cowboy thau palo. Ahi hang a ma dei da dan dan hi. Ci khe khe maw. Ka saili kekin ngimin kap leng paw. Vanlai ah vasa leng lai zong ke ding. Amau Zogam a cowboy ci amau nidang a thupi na sa mahmah uh e. Ka pate pawl khong zong cowboy lukhu khu na travel ta khedap ta maw. San zizet ta. Tulai ung paw kik veu phei tuam dongpite nung tengsak sawm veu lo ka ut lo e. Hiang ngat dingin a mong palh ding e. Tuate ko neu lai bawniamte lamna phei tuamte hi ka ci hin maw. Tun teng didi kei ning ka ci na. Jose Rivero kici Mexican te hia Texas ah ban hong luh, sum tampi, million tampi tawh Mexico tai kik suk. Tua ciangah bounty hunter, Texas cowboy khat pen tua Jose Rivero zong ding a pai, na muh le sum tampi hong kipia ding hi ci. America kumpi in sawl ai ciah amah zong pai suk. Mexico pai suk in ah mi va zong kawikawi le Jose Rivero na mukha uh hia ci le mukha tua zusai ah papa om in sei ci ciah amah zong tua zusai ah va pai. A va pai ciangah a six round tawh a pistol tawh maw. Jose Rivero na mu hia ci. Sumbuk ngak pen tua pen hi ei ci. Amah zong a kiang a va tu, nang Jose Rivero maw ci le, no English. Mangpau na thei lo le lai cianga. Mangpau thei lo ci. Kamphen hong, kuam hong phensak ding om hiam ci le kamphen pang pai. Kamphen, Jose Rivero na hiam, Texas a sumgupa na hiam ci maw. Kamphen pen Jose Rivero na hia, Texas a sumgupa na hia ci. Hi mah ing ei ci. Na sum lakna hong hilh ding maw, ai kei le tun hong kaplum, na koihna hong hilh ding maw, ai kei tun hong kaplum ding ci. Kamphen pen sum lakna hong hilh ding maw, ai kei le tun hong kaplum ding ci. A Jose Rivero in ah hong hilh ning ei, hong kaplum kei aw. Hia pai inla lampi thumna kawi phei lecin mawng singkung khat na om ding hi. Tua a nuai khuak lecin ka sum teng hua tak a koih hing. La inla vekin la inla hong buaisak, hong nawngkaisak nawn ken, hong that ken, hong cihsak o kamphen pa ci. A kamphen pan a sum omna mun teng thei tai cianga Jose Rivero in hong hilh dek suai kei ning, hong kaplum le lo ci. Ci. A man la nuam hi tai cianga sum a khat pa la Mexican pau thei lo ai cianga. Maw. Thuman i ci zong maw. I ut bangbang kikai thei, hamphat nading khong kizang thei. Tua hanga nang thuman kei thuman hi lo, hih lai-a thuman a cih pen maw. Jesu thuman, kei thuman ka hi, I am the truth ci ei ve Jesu in ah. Jesu silh in a ci ei ve. Maw, Jesu nei in, na sungah koih in, Jesu thuman pen kawng gakgak bangin gak in a ci ei ve. Jesu na kawng gak bangin gak in, lungdamna thu khedap bulh bangin bulh in ci ei maw. Tua takah khedap pen, nidanga Rome-te khedap pen a nuai a sik tu kilom hi. Alexander the Great gualzawhna tua hi maw, amah midangten tua lai sik tu kilh khedap nuai koih thei lam thei lo, amah amah galkapte nuai a sik tu kilh koih in ah, leivui lak khawng tai uh, buan lak khawng tai uh ciangah namsau kisa dia tai uh ciangah amau a kheu kipai ciangah gualzo uh e. Tua mah bangin ah lungdamna thu, gospel, good advice hi lo ei ve, hoihtak hong za uh tua pen. The gospel is not good advice, it's good news. Lungdamna thu hi ei, lungdamna taden hi ei, let dan ding tak a maw. Good advice hi lo, mi hoih nading ciangtan bek a kihilhna hi lo. Jesu ei ta hang hong sihna, sihna pan a thokik a, vantung ka mawhna le dawimangpa i zawh nading a Kha Siangtho hong piakna dong zong lungdamna thu hi ei. Singlamteh tan bek hi lo. Tua khempeuh na dinkip na khedap dingin zang in ci. Topa i kawnggak banga zang ding, a lungdamna thu i dinkip nadinga zang ding. Shoes of gospel of peace. Daihna lungdamna thu. Pasian tawh i kilemkikna, dawimangpa na na tukkhak ciang, nang mahmah bangmah i kei teng cih ciang, kei Jesu hang Pasian tawh kilemkik hi maw. Dawimangpa na, phamawh kei, tun tuk lecin zong phamawh kei cih ciang, bang hang kei tuk lai zang ding. Lungdamna thu in vanglian Kha Siangtho hong pia hi na maw. Kha Siangtho hong pai ciang vangliatna na ngah ding uh hi ci pen Greek pau a dunamos ahi maw. A Greek pau dunamos hi ci pen dynamite i lakna pan hi. En bel dynamo hi ci pen hi. Bom cihna e. Na sunga Kha Siangtho pen bom za vanglian ahi ve. Mawhna le dawimangpa tungah i ci lecin a ci zo ding za vanglian na hi ve. Tua pen khedap bulh bangin bulh in a ci e maw. Tua hanga thuman i cih pen Jesu hi. Diktatna i cih zong Jesu hi. Khrist hoihna kia hi ta, a siangthona kia hi ta ci i sak maw. I daihna zong Jesu hi. Tua zawh ciang upna, kidal nadingin upna na zang un. Hih lai-ah upna, Greek pau a upna pen maw, ei a um pen sang maw, i up pen a vangliat dan thupi zaw hi ve. Khat veivei en ei upna kimuang lua maw. A taktakah ei upna hi loin a thupi masa i uppa muanhuai ding ei ve thupi. Tua hangah Topa Jesu in ankam tang khat ciah upna na nei uh leh bang ci leh mual na khin zo ding uh hi. Bang hang hiam cih leh i uppa thupi lua i cianga leibat hong loh zo lo, hong lohsak zo lo ding, a zawng mahmah khat va um keite ta pong leng zong lohsak zo lo ding pi. Ang hia khat pa pen um, um pianpian phian leng zong amah na hau mahmah peuh leng lohsak zo leh lohsak zo ding i ziau e. I Pasian vanglian ahi cianga ei upna hat le hat lo i masa lo, i uppa hat photphot ahi ciang a gual zo dingte hi ve maw. It's not about your faith, it's about the object of your faith. Nang na up pen cih masa loin na uppa hat hiam cih i ve thupi zaw. Na uppa hat ahih man tua upna, na upna Jesu tungah na ngah lecin, kei bang bel kei up zawh tan a Topa nung tonpih ding hi leh koimah tung deksuai lo ding. Lamka koi hiam khat a kual ngeungau den ding kei ve. Ang ka up zawh loh tantan a Topa nung tonpih maw. Up zawh loh tantan a. Melbourne a pawlpi lian pen Crossway Baptist a thugen ding ang kisam maw. Thu va gen. Mau pawlpi mi 9000 val hi amau. Sani ni a kikhawm teng, Nipi ni a kikhawm lo, Nipi ni zingsang kikhawm teng, sun kikhawm, sun kikhawm teng, ta kikhawm, a biakinn uh dim hi. Tul tampi uh hi. I din toh cil bang bek khel ling kiget buang, mi mai thugen gen buang zong Michael Jackson lam a va kibang kei. Saturday zong thu va gen, Sunday ka gen kibang a, pastor pang zong introduce dan teng kibang. Tua pan ka tai to bel khitui hong luang e. Nu hong mu thei lecin maw cih ka lungsim om e. Pa hong mu thei lecin maw. Who would have think that some heroin addict from Lamka, from growing up from a broken family, would ever preach in the largest church in Melbourne? I have never even dreamed of it, but my God is so big and so strong that He will lift me up maw. Ken ka sun mang a zong ka mat ngam loh pi. Kei up zawh ding hi lo tua. Nambat 4 hih Lamka om diangduang khat. Samsau lai tua lai metal ki-uk lai ei cianga. Tua thep dengdang a i phei tuam tight pen pan ta ma nang kila leh. Ci den ke. Ci den ke. Ka lei bel hong phen sam kei ning in a te. A tuapi khat. Pasian in tuah lingleng in hia mangkang hon laka. Fundraising Kawlgam huh nading tua pawlpi a ka bawl uh leh teng khat val ngah lai ka view a ni khat a. Ken bel zek sam keng ei aw, amau tuiphum zum tawh zek uh hi maw. Kei up zawh tan a Topa'n hong tonpih lo ka lungdam dan. Kei muan zawh ciang khong a kinga hi lo Pasian. Ka muan zawh loh zah dong a hoih, ka up zawh loh zah dong a hoih Pasian. Tua Pasian kong deihsak e. Nang tung khong a kinga thingthiang Pasian hi lo. Nang na kingakna Pasian maw. Nang na a sem Pasian hi lo a, nang amah na na sepsak Pasian maw. Nang na zat Pasian hi lo a, nang hong zang Pasian. Kong deihsak e aw na vek un. Piak theih hileh. Ko gam thumna Australia, America khawng a papite dan le zing nai ni a tho a nau nawi i piak bang piak theih leng pe nuam ing ei maw. Okay. Na nui uh hang kei pawlpawl nau zom na hi uh a. Kuang sawp khawng zong gam thum nai tun khit ciang sermon ngai kawmin sawp leng kikinawh mahmah lele. Inn zut khawng zong maw, tung lam ka et to le ciah lei lak en suk kawm pian khat a, tung lam ka et to le i cih kheukheu kizo pai mahmah lele. Hotkhiatna lukhu khuk bangin khuh in. Kisam mahmah ei, hih khuk kei leh dawimangpa na hong do masakna penpen ei hih kiau kuau teng i zen vio, i puak lahlah maw. A taktak i thuak lah taktak i sei kui a nei ve. Ahi mahmah i ve, ahi mahmah. Man hia? Man mawte. Okay. Hih kiau kuau sung teng i ve thuak lahlah taktak a. Na i muh dan zong a sai pen hih sung teng i zen ei. Charles Swindoll gen dan leh na nuntakna thupiang taktak pen 100 bek ahi in ah, 99 pen na muhzia kinga hi ci. Maw. Unau nih a khankhiatna innkuan le a bangteng kibang. A haksat dan zong kibang. Khat pen in siatpih dimdem in khat pen in hoih cih tak a hoihpih ci om thei. Seih kuian. Ei ve. I muhzia kinga ei ve. Tua hangah na lungsim dawimangpa'n hong huau ciang hotkhiatna lungsim khuh in ci. Kei bang maw, nidang inn sung nuam kisa lo ei cianga i heh hun tam ahih man i sunga pen i nu le i pa tungah la hehna kisuah thei lo ei cianga sunga hehna rage dim e kei. Psychology ka sin khak zong kei le kei ka kihuh nading ka sin hi. Lungkim lohna dim ahih cianga tuanga mi tawh kilai ka uk khak zong pen a taktaka inn sunga ka hehna teng mi tunga suahkhia na hi gige kei ve. En zong la mi vua, min zong la ing vua. Mi ka lelh tawpna pen tu dong ka bia ngam lai ve. Ka lelh tawpna hi maw. Lelh masakna ci lo kai maw, a tawpna. Ka biang a scars om lai e. Dongpite mu ding hiah ka pang a temtawng kidawtna mun nih a pawn om lai hi. I zi in ah tua pen banga khong cihcih a tangthu gen zong nuam khin lo. Ko lam ka lam pen maw, 97 a gal hong buai ahih ciang khangno tua khit a khangkhete kihuham mahmah hi. Temtaw kidawt zong phamawh kisa khol lo hi. Tua online a kiko ziahziahte pawl lam ka mite tua danin kiko leu maw, kithat ding uh hi ve. A theiten thei ni uh te maw. Ko misi muh khong a ngeina seh phial kai ve vua. Tualgal a pian zawh. Veng dangte veng vuak le hong vak len kivua, ei va vak le amau hong vua. Ziau. Bang hang nong tua ci a cih khong hi ve pongmawk a maw. Ang ka pianthak ciang a taktak inferiority complex maw, insecurity, ei le ei i kisimmawh luat mana tua teng cei thagum tawh va kilakkhia laizang ahi ve. Amau kimuang hithiatte maw om hiuheu e. Mi tawh zong nawngkai sese lo e. A secure, Pasian nasepna sung khawng zong maw, secure, Topa sungah lungkim mahmahte maw mun khempeuh kitat sawm lo hi ve. Amau lungnuam mahmah uh e. Topa ahi ei ci thei uh e maw. Ka pianthak cila zong kei le kei kineu muhna, kei tua ci ning, kei tua ci ning, tua ci, tua ci, dawimang pan gingsaksak ei ve hiah. Tua ciang ken Lai Siangtho tampi lon ngah ziau. Zawng masa. Roma lian 8 ci khong lot ngah ziau inah, dawimang pan na ginsak leh leitung a om pen sang ka sunga om pen vanglian zaw hi cih khong kei le kei kipulak maw. Haksat ka tuah pian le ka nungcina Pasian in ama it mite ding na khempeuh a hoih lam a hei hi zong khat vei ciang a hoih hong hi ding hi. Hi ziau lele. Tua ahih man ka lungkham khol kei ding hi maw. I telsiam hia? Hotkhiatna, hih mahmah hotkhiatna, Pasian nang hong it ngaungau, hong lainat ngaungau, leitung khempeuh ah nang bek nungta lecin zong Jesu hong pai nading khong na manphat dan khong na lungsim zosak in a ci hi ve. Neu lai-a nuam kisa hi. Topa thupha tawh ahih hang nu le pa hong kikhen ciang nuam kisa nawn lo tektek, kizong tektek, kizong tektek, neih le lam teng zong kizuak hi. Ka zi neih ciang pastor ka hih hang, sia ka hih hang, pawlpi kem, Imphal pawlpi kem, Sophia te pawlpi kem ka hih hang, US dollar 200 bek hi kha khat a ka ngah. Tua ciang ka zi neih a ken ka zi a ding zungbuh leisak zo lo kei. Suai hong leisak zo kei ning, a dang a man tawm i vaihawm dem ka ci leh a man ka nih uh a ding hong leisak hi. Ka mopawi en khaten a hau lualua khong sa ni uh cin. Hia America pan khangno thum in hong sponsor uh hi ei maw. Tuipi kiangah ka zatna uh zong ka lawmpa khat in ah Aussie dollar 100 bek ang zatsak hi ni nih sung. Suai pen bang hang manpha leh? Ha? Suai bangin manpha sak a leh? Ngah hak man maw? Tam man ahih man manpha maw? Na sia ei. Pil vai mahmah ei tua. US sen hi pah ei. Ok. Suai ahi a, suang man tam ahi a, bang ahi zong a maw? A taktak inn le lo zong maw? A man tamsak pen maw? Economic sin ngeina om uh leh. Economy a bang a leh, a buyers te in ah a pay ngap zahzah in ah a value ei ve maw le. Hih danin hong gen ning, i telsiam zawk dingin ah. Hia i innte a neiten real estate ten teng 10 ci ding. Kum 20 sung pek khat tawh zong kuaman lei nuam kei le maw, pek khat man khawng zuak lel ding uh hi ve. Na manphatna pen a man i piak ngap zah tawh a kisai ahi ve. Khawng lo ding uh hi cianga tawptawp nang zuak lel ding uh hi. Nang na man banga leh, Pasian nang a ding a man a piak banga leh, a tapa neihsun singlamteh ah na man hi maw? Tua ahih man dawimangpa kisimmawhsak kei aw. Na man pen singlamteh zah man hi. Dawimangpan, i miten pen self pity, ei le ei kineu muhna pen kiniamkhiatna kisa hi dek suai kei. Kiniamkhiatna i cih pen Topa kei bangmah hi keng. Ahi zong nang hong nei ka hih man nang hangin ah nung koih tantan pai lel ning cihna pen kiniamkhiatna taktak ahi ve. Midang la simmawh kei ning maw? Ai, kei bangmah hi keng tua cing cih duaiduai pen kiniamkhiatna hi lo ve, self pity ahi ve Mangpau ah. Humility hi lo. Tuate khoi nung zawh loh nadingin ah hotkhiatna lukhu banga khu zo dingin mimal kim Topan thupha hong pia hen. I zawh nadingin ah tua teng khempeuh i lei kidal nading hi, dawimangpan hong nawkna pan. I zawh nadingin ah Pasian kammal rhema nunga ka kemzatna mun uh galvanin na zang un. A thuhkik nading khat bek om ei, Lai Siangtho ci ei. Tua nangawn zong dawimangpa thuhkik nading a zang lo, midang thuhkik nading a na zat le keu ding hi ci aw. Siate zong maw, pil kei, ken zingsang ka thawh ciang nunga zong siamahte, siamah Lian Cing a khatin hong kan, zingsang na thawh ciang Bible study na bang ci hiang ci, ken zingsang ciang Bible study hih lo ci e. Bang hiam cih leh Bible study leng sermon ding bekbek ka lungsim a suak ahih ciang, ken zingsang ciang thu ngen, Lai Siangtho pansan a thu ngen ci. Topa pen tu bang cing pai leh, Topa nang tu bang sin hi cin a, na tu a gina pawl ka hi hia, gina lo ka hi hia, hong telsak in, na Kha Siangtho tawh. Ka thumang kei kha hia, Topa hong telsak in. Lo nona hong kha, tuidam kiang hong kha hi. Topa, lo nona nangawn kei bek a zuan thei lo, nang nong khak kul hi ing a. Tuni nang hong kha ve maw, maw. Tua ciang thu ngen ing, tua ahih kei leh sim kha vanglak leng, Bible study nei vanglak leng, sermon ding bekbek suak ahih ciang kei keu ding hing ci e. Pilvan kul ei maw. En la lut ngei lo, pekhia bekbek a pang zong maw. Pilvan kul e. Facebook bek a post ding ciangtan bek thei nuntakpih lo zong keu ding na hi uh maw. Pawlpi pawlkhat bang, innkuan pawlkhat bang pen Facebook ah Lai Siangtho mun post uh tawh bang thu piang cih kithei se. Ka pate khawngte kan sau tungnungte zin a zin mahmah ci ta ni maw. Kithei lo zin hi. Ci ta. Tua dan khawng a mi kap nading a Lai Siangtho post thei ciang na hi leh Lai Siangtho hang a keu ding na hi ve. No suahpih lo ding. Mi kap nading lo, dawimangpa kap nading a kipia hi maw hi. It's for fighting the demons and the devil, not human beings. Dawimangpa kap nading kipia hi. Ka zawh nading, ka zawh nading thumna. Ko a academic piante pawl pen maw, conclusion khit ciang appendix 1, 2 om thei lai ciang ciah baih ding na kilamen kei un maw. Thai ciang hong ciahsan ding ka hih ciang a. Thembek khawlkhawm lai ni e mate. Khawlkhawm leng nuam e, nunnop. Nuntak tomno sung. Lam bang pak khawm ve ni e, ci dan e. Seino gual aw cih leh nupi papi tamzaw. A seino nawn lo. A tak gegap hon khat zong om ta nge. Pawlkhat bang khalam keu lua, vuk kiat ciang khul theih le kilawm bang zong om ta maw. Ena hi. Hih pen Sente Pasian i ta seng. Tua Sen gamah, tuikulh fisherman tua ngabeng, ngabeng khuata village khata a Pasian uh hi. Watchman Nee kici, one of my spiritual hero, khalamah ka pa khata ka neih. A mi ka muh ngei loh hang a laibu gelhte. Sen gam communist ten Pasian um lo ten a lak cih la, Jesu a ding a din kim man a thawnginn sungah koih un na nak sepsak lo un a si liang hi. Watchman Nee pen maw. Tua pa in ah, a tangthu a gelhna, hih Pasian tawh kisai gelh e. Amah zong Sente hi. Hih Pasian a biate khua va pai un ah, Sen gamah leitaw lamah. A va pai uh ciangah, lungdamna thu a va pulak uh leh, tua gama ten ko ka Pasian uh ta seng in ah, kum 265 sung hoihtak hong kem ahih man ko no Pasian kisam lo na ci. A cih ciangah a lawmpa khat kam kidek zo lo. A kam tam khat in ah, bang hang maw, bang dan hong kem ahia cih leh, kum 265 sung ka Pasian uh i a pian a birthday ka zat uh leh kum thak ka zat sim un guah khat vei zong zu ngei lo hi. Khuahun phaden ahih manin ah ka Pasian uh ko tawh om khawm hi a cih leh, tua pan tukum zu ding ci kha saisai e. A cih ciang a, ci uh ciang a, watchman in bang hang cihna hi a, tukum hong zu kei leh amau i Pasian sang nuam nawn lo ding hi ven ci e. A veivei a hai hangsan pawl zong om thei maw? A nung i nung thuap kei kul pawlkhat zong om thei. Lawmta khawng zong e, i pianthak ma a kam tam tata, hi phangphang tata, kilai leng muh khak lo e. Ka lawmpa khat bang mi khempeuh tawh kihehsak. Ei thalian zaw ciang in vuaksak kul. Kilai ciang mah na om lo. Zo leng hong dawk e. I zawh ciang hong dawk in khawng va, i tu i suk tu, a tu khin khawng va tuan phanphan e, a hangsan taktak na. Tua dan om se hi maw, mi pawlkhat. Pau phanphan bang maw, citak ngam ding zong hi lo khawng pawlkhat ten. Tua dan a, a lawmpa khat pen kam tam kei dan ahi hi. Nang bang hang tua bang a pau hong zuk kei le ci. A watchman Nee in ah, Topa, tu kum guk hong zu mawk leh nang min dai lo lo ding maw hih leitang ah? A lungsim ah, "Where is the God of Elijah?" Elijah Pasian koi a om hiam cih Lai Siangtho ging e. James laikhak ah kum thum guah zu lo. Elijah in thu a nget leh guah zu maw? Elijah Pasian koi a om hiam? Aw, i Pasian nung hopih ei, rhema i cih tua hi ve. Ahi pen hi masa lo. Ahi hang hih pen tampi lot ngai ahih man a, a mun a hun tawh kituak a Topan hong suaksak ziahziah lel maw? Ahi hang a suahsak ding na lot ngah kei leh a piahtana tua hi ve. Maw, a suak ding om lo. Topan hong hopih lo. Bang hopih mah ding nang lot ngah lo ve ci na kammal maw? Hih pen thun dim phitphet lecin maw, a hun a mun a hong suak ziahziah lel e. Khatvei university sang naupangte tawh dotna le dawnna hun bawl. Question khat hong dong uh, ka zak ngei hi lo, oi cia ka lungsim ah Topa nang mi mai-ah na din ciang ung ken kong pia ding, ka lau kei un na ci ven, hong kam ciang ve hong pia uh ci. Ka lungsim ah thu hong suak dawng, aman hoihsa lua kap zen, tua ni hong piangthak, ken ka ciah ciang ka dawn dan pen kia ding zaw a thak ai cia hoihsa lua ka mangngilh ding gelhkhia. Aman a pil hong sa e, a pil na hi khol lo, hong kipia na hi lel tak e. Dongping cih dan le hong kia. Khatvei en zong i dawn dan pawlkhat maw, a pil kei hi loin a Pasian hong pian dawngin en zong hoihsa i cia i mangngilh khak ding lau a, i lau man a i gelhkhiat kik om e. I sung pan hong suak maw, Pasian hong pia i cia maw. Tua pen rhema kici ahi ve. Tua hong om theih nading hih pen na pum lot ngau kul ahi ve. Maw. Sente khawng bang a Lai Siangtho uh a kisuh ding lau naw, a bupa lot ngah zong om hi ven. Kei ka sungpa Topa tupa tawh Mangpau sim thei lo hi, Tedim pau bek sim thei hi. Hang Lai Siangtho Johan bup khawng zong a lot ngai ve. I Mangpau theih loh paulap hi lo a ci nuam ka hi aw, na lungdam lo pah kei un la. I tavuan gol mahmah hi. Hih tampi hen leng maw, a hun a mun a Topa nung pia hi. Where is the God of Elijah? Elijah Pasian koi om hiam ci. Thu ngen uh, aw, Topa in Elijah hun a sep bang hong sem ding. Zu kei hen a ci leng zu lo lel ding, zu hen a ci leng zu. Lawp lua uh. Ai hang tua zah lawp pen a zing ciang a kum thak ding ni uh hi tai ciang a. Nisa la hoih, mei la kai lo, vantung la siang sitset ai ciang a. Topa zing ciang zu lo ding maw. Ei dan deuh pian a ve watchman ni zang. Hi teng pan a hallelujah cin lawp mahmah in pai khen. Inn tung ciang a. Den a i lawp lam zong mangngilh. I thungen nang dawng takpi tam ci maw. 14 kum a Sia Pau Pu in a, Sia Ziam Pau Pu, Pa Pau in a. A thugen laitak zong ko lawmta ngen sese amah zong. Ngen sese. Ka zi ding Pasian kiang ap ning a cite. Mai-ang pusuak un, thu ngetsak nuam i ci, ko lam uh ngen sese, ko lawmta lam maw. Ken tua mah ciangte dongpite ka et dan deuh pian sim khat ai cia. Hua lam khangno teng ka et dan pian sim khat a maw. Ai ciang ko zong ka lawmta teng va paikhia, va kia. Topa nang kiangah ka zi ding kong ap in, nang nong piakpiak ka tenpih ding uh hi. Ka pai kik ciang ua sanggampa lawmte khat in, Pasian in ei deih dan lo hong pia lele bang ci ding ci maw. What if it's not our taste? Cia cia ko ka lung hi, lung hi, den a Pasian kiangah ap khin phet pen tun lung hi mawh ta. Pawlkhat zong biakinn a, a haksatna teng uh Pasian kiang ap cin a ciah ciang ciahpih veve om maw. Papi khat bel sia pan a haksatna teng uh maikal ah biakinn ang pua un ci leh a liang a zi pua lut ngiahngiah bel om ve na. Tua bel thu tuam hi ven cin maw. Na hamsatna teng uh Pasian khephung a koih ding pua un cin lawm pan a liang a zi pua lut lian le. Tua bel hi gam hi kei maw, mun dang hi. Hi pawlpi zong hi peuhmah lo hi. A uang bang lakte pen ka pianthakna kem maw. A last day a kipiangthak ta, mission a ding a piakhia nuamte, sum le pai khedapte zongin a puan ahi zong zuak thei piakhia ding ci cia, van koihna lianpi kikoih. Ka lawmpa Nagate kha mah pen na khempeuh a paina lamlam 100% te hi na. Lawp lua, van koihna mah va lum. Nang a bang ci ka ci le piak ding nei lo, kei kipia ci na mah va lum te te. A lamdang pipi zong ki-om ve maw. What am I saying that? Bang le dena ka gen. Watchman Nee maw. Watchman Nee zong anxious lua e. Pasian kiang ap khit gegu maw. Lungmuang lel lo a. Ei zong khat veve kitua ci thei ve. Hong hihsak ning i cih khit nung, nung hihsak diang ci duaiduai den kei te maw. Na thei, na telsiam uh hia? I kamciam i piak khit nung. Hong hopih te thu mai. Khat veve cimtak huai liang maw, tua dan deuh te. Watchman Nee zong tua den Pasian kiangah nang hih ding maw ci ci. A zing ciang hi ta. Ni sang suak. Khua la nim lo. Amau a pawi nei ding uh hong kithawi ta. An kuang um ding uh a, a khitui uh luang. Aw, i Pasian in ah i thungetna hong dawng lo ding hi ta ci a. Ahi hang lungdam ko veve ni, ni khat hong muhsak ci a khut kingen, khut kilen a, an kuang a um laitak uh. Tek. Inn tung guah in tak kekkek. Tua ni-a Sen, tua tuikulh gama Sente Pasian hong puakkhiat lian uh le guah hong zu. Kum 265, January 11 ni a zu ngei lo pen. Nak zuk lua a pawi uh bawl thei lo uh ahih cianga Khristiante gualzo hi ta. Lungdamna thu gen ding a va pusuah uh leh a siampipa hong pusuak in, tukum telkhial 11 ni ding lo, 14 ci ei Pasian in. Lut kik uh. Thungen kik hi ta maw, bel upna tawh dim ta maw. Topa 12 ni zong zusak veve in. 14 ni hong tung, nisa khuahun hoih. A Pasian uh pawi bawl ding a hong puakhia uh, amau a liang uh a pua un ah a khuasung a vakpih uh maw. A kipan lian pen van hong kihong, bum, guahpi hong zu. Tuicin hong tung, a Pasian biakinnpi nangawn uh sia. Tua ni-a hih a bia, tua tuikulh gam ngabeng khempeuh mi tulval Khristian suak ei. Topa Jesu thumanna, a thutak, a itna, a lainatna, a hehpihnate lum banga i kidal nading hi. A kammal i namsa uh hi. Tua tegel nei khawm ngeingei leng dawimangpa'n hong zo ngei lo ding a, i upna lah bangzah ta in America kilamdang le zong sia lo ding a, i lungdamna le i dahna zong bei lo ding hi maw. Tua ahih manin a Topa in ah tua dinpih zo dingin mimal kim thupha hong pia henla, maikum i kimuh kikna dong, kimuh kik ma dong Topa'n hong cidamsak henla, Pasian galvan a nuntakpih zo ding thupha hong pia hen aw. Lungdam ei, Topa thupha.